Дакъостий, ассаламу Ӏалайкум. Вайна оцу интернет маршаллашкахь, оцу интернет чохь, соцсеташкахь массо а меттехь го, вайна, вай вара дайшна юккъехь цкъа лелийна доцуш долу хӀуманаш лелош болу блогерш го вайна дона, тайп-тайпана сеттар хуьлуш дона, самукъане хӀуманаш дийцар хуьлуш, нах Ӏехабар хуьлу, тилбар хуьлуш, тӀаккха шен лайк хӀотта, хайп я хӀуъа дуьйцуш, цхьа принцип йоцуш, я ценнаш йоцуш, вай вара дайша цкъа лелийна доцуш, я вара дайша лелош ду аьлла, гича хьерабойр болуш, дуккха хӀуманаш лелош го вайна дона. Ораммо олу дона, хьо куьйца царна я дашца хийца хӀунда ца гӀорта аьлча, Ӏедо дан дезаш дац, хӀокхо дан дезаш дац бохуш, ма хуьлу дона, цхьа сторонний крайний нах лоьна дона. Со алар тӀе гу ду, хӀай Делан лай, хӀай къонахаш ду хӀара къамел дона. Цхьа осалла еш цхьа стаг гахь, я цхьа сийсаз еш цхьа стаг гахь, я Германехь хуьлу, я Европа, Америка, Нохчийчоь, Россия, башхо яц, вайнех велахь, телефон дац вайн, хьан верза накъост, хьо кхоьллинчу Делан да дона, хьуна-м эхь ца хетар, ахь дерриге къам ду дона подставить еш дерг, ахь берриге къонахий бу дона подставить беш верг, хьо чеченоговорящий хилар бахьана долуш дона, ахь ша векал юьхьӀаьржа гӀотту, тхан марехь беш дона юьхьӀаьржа гӀитта бу, ахь кхечу къоман хьала беш юьхьӀаьржа гӀитта тхуна юьхьӀаьржа цӀе яхьа, ма леладахьара дона бохуш, хӀума дан деза цигахь. Да, ца, хьази, важи аьлла, хӀума хила, дов дала, дов, хьан и так, и так дов даьлча, я хьуна хӀетта, да, я иза хуьлуш хуьлу, понятно, ду, нохчо вехаш ву дона. Со алар тӀе ахь ала дезаш ду, именно 30, 40, 50 так телефон ятта дезаш, 100 так телефон ятта дезаш, цаьрга дона, ма леладе бохуш, цаьрга къа дан дезаш ду иза. Ӏуьйта кхечу къоман болча. Не забудь подписаться на наш канал ЧП Чечня. Будь в курсе новых новостей.